Julian chce nam dźensa předstajić, ga możemy te převažoware wužiwać, kotrež mje z tym zadawia, zo możemy lochke teksty ze serbšćiny abo do serbšćiny přełožić. We februaru je Microsoft jednu zdźělenku wudało, zo nitko tež hono serbšćinu podpěraja, to byše na dniu menšinowych ryczów. A ga je to tomu šišło, až to ma docela sotra app z tomu činč, to bude nam Julian předstajić. A ja bym radio nike te słowo przepodała. Hi, Jack. Dobry wieczór też od mnie jeszcze raz. Uczynimy to dżęca tak, zo budu ja nydom jule na broadcast hić, to reka zo jenoś ja ryczu, a nicht uns was ne możem me przetrąć. Kiba zo me nicht uns zazwoni, ale uczynimy tak rec ci małke bloki tematiskie. Ja so nađijem za mój zwisk. To mój zwisk dobre dość je. Činimy ci małke bloki tematiskie, to prynni budże jeszcze raz jen przelat, sotra, haj kaja tomu šišło, što jo automatiskie przełożowanie, kajke systemy daweja, a što my tam zcyła činimy cały dzień. Drugi blok je, kajke možnosće nitko mamy przez te produkty od Microsoft, kiž steja od februara dispozycji. Tam daje všelake, also nic jenož ten Bing Translator na tej web strony, ale też jeszcze par druje. A ten trzeci blok bude tak rec kus wabene, do reka, wo slušače dženca tym prynim, sobu tym prynim serbam, kiž smedža hižo raz se tu nowu wersiju sotre wopladać, kiž planujemy, abo na kotrež my hišće paslimy, a kiž přinže hišće v naleču. A ta zmeje hišće wo wiele lepšu funkcionalitu, lepšu kvalitu, a tež jenu přidatnu reč. To reka, wo smieće čipni być, ja boh praju janike ze z tym broadcastom započnu, so môžu ja vám tež kusno što pokazać. Po kojžym bloku činimo potom jednu přestavku, gdzieś mu so jule zase namakamy, gdzieś ja pon tak rec czas albo chwilę za praszenia, dyskusju, takie ništo. Hej. Stimmt noch prajo, zo su veselu, zo šćevo tu, hej. Najskere schon. Nie, jeszcze nic, okay. Hej, stimmt to činjene, a my započneme. Našu tukvilnu verziju sotre. Tuta sotra ma wieso přirunajo z tym, što smo hać to lońšo mili, menujúci ničo, ma ona wiele lepšinu, my możemy z niej poprawom pomierne derje ze serbšćine do nimčine, a z nimčine do serbšćine przełożować, ale ona ma też, a to nie żadne potajństwo, wiele słabosćów. Wy znajecie najskiery šije tun kvalitu, tun totalnu kvalitu naszych przełożków. Ta jest hižo polepšiła w tym zajszłym lecie, tak rec od końca marca 2021, dokiż my wieso wobstajne na tym korpusu też działamy, ale tam są jeszcze dość smyków, najskiery jeszcze też no pytnęli, za sotra na przykład jen hovorski problem, so zes negaciju, na przykład, ja so nađijem, że to neke funguje, też ja to neke jule zapodam, to nie je moja toboka, to by to wieso rekać, ale okej, to ladamo nešto truje, bo wieszcie, że je to zjazane ze Soblexom, to reka, też ja jen zmyk činim, on ja widzu jule w przełożku, aha, korpus tute słowo nie znaje, to je to żółte markirowane, ja może jule hore kliknąć, a nydom so Soblex odčini,
Tam to tež nucka neo, dokiž je to prosće jen zmyk. A zo je to jen zmyk, to jo pa hižo jole widźu. Ja nie wiem, hač to šim znate. Wy macie w sotre, w tej dżęsniejszej wersji hižo jenu integrowanu prawopisnu kontrolu. Hej? Also když ja to bałka nuc, albo zapodam, pon so mi sprinja praj, soblex jo lepši za jednotliwe słowa, a když ja pisam jenu sadus, tym pon ja widzu jole prawopisna kontrola jo zasvědčena, ja môžu tu tež hasnič vizo. To jo jena poprawom jena jara wužitna wic, a tež jena jara nowa wic, dokiž je to ta prynja webstrona sotra, gdzieś je tak rec ze strony serwera ta prawopisna kontrola hižo integrowana. To reka šojene ze skotrym nastrojom, hač z telefonom, tabletom, ličakom, šojene ze skotrym nastrojom ja tu webstronu wočinju. Ja nie trebam ničo instalować, ja mam jole nucka ze strony serwera tutun prawopisnu kontrolu. Ta so zbožuje na tu najnowszą wersję Soblexa, to reka tam dyrbiało poprawom skoro šitko, štož takie w serbskim słoskładzie dała, dyrbiało tam nucka być. A tuta funkcja ma poprawom za nas jen větší zmysł, a tun zwisuje ze tym systemom. My wužívame tu chwilu jeszcze jen statystyczny system. Ja nudom tomu přinu, što to je. Statystyczny system je ten zakład dżęsniejszej sotre. Hej. Tu tamon system, albo ta tamna możność, kiż eksistuje za automatyczne przewożowanie, to są neuronalne systemy. Tomu požišo. W oboje treba ja wizo jen zakład, a tutun zakład je jen hoborski paralelny korpus. Tun môžu ja tež odčinč. To bychču nike poprawom dyrbili widzieć. To je taki program zazestajeny takich hoborskich dwurycznych datajów. Nasz korpus hornioserbsko-nimski tak rec wobsteji tu chwilu ze 290 sadów nikak, a też kóždy tydzień dalej rosće. To reka my beremy šitko nuc, štož taka tak hižo dwuryczne předleži. My wizo tež sami przełożujemy wonie ze serbskiego oryginala do Niemčiny, ale tež hinak wokoro. To reka z pomocą honorarnych moców tež przełożujemy, a dokiż tuta liczba, acz również ona kytro wysoka klinči, skoro 300 000, je přirunajo ze strujemi ryčemi, a ladajo na to, što taki system tak treba, poprawom pomerne niska. To reka wulke rycze maja paralelne korpusy za automatyczne przewożowanie od wiacorych milionów sadów. My tu chwilu 300 000, to pak przyjszym hižo jedna dobra liczba je, a to widzimy mestem też na naszych wuslitkach. Nic tak jara w tu chwilnej wersji sotre, ale na przykład, a z tym przyjdziemy poprawom skoro hižo k drugemu bloke potom, w Bing Translatory. Dokež, a tak wiele môžu ja nikež no prajč, tun Bing Translator baziruje na tym samsnym zakładzie, kajž nasza sotra. To reka, Microsoft je nasz paralelny korpus wužił, zo bychu jen swójski ryczny model natwarili na zakładzie naszego korpusa, ale je neuronalne. Nik znano tym rozdziale statystyczny system, neuronalny system. Te meno neuronalny hižo, statystyczny hižo praj, kak to nekak funguje, menujce, ze pomocą
prosto ličenja so tute dve strony tuto paralelnego korpusa přirunaja. Jen tež widzi, also ten system tež widzi, w kotrych, also kotry przełożk je za kotry słowo najhusćišo wužiwane w tym korpusu, a na tutym zakładzie jara zjednorjene prajne, na tutym zakładzie rozsudzi tut system, što jo prawy przełożk, gdyż ja ništo zapodam. To funguje wieso čim lepiej, čim większy ten korpus je. Dały pak wiste najlepšiny przy tym. Statystyczny system działa na zakładzie słowów. To reka, jene słowo, to się ten system oplada, a z tym on działa. Štož system się nie oplada, to są jednotki spodete runinje całych słowów. Što ja z tym menu, na przykład takie prefiksy, kaž nie. Kiż my trebamy w serbszczyny za negację. Z tym nie może ten statystyczny system samo na siebie niczo zapoczeć, dokiż za ten statystyczny system jo ten nie proste jen dżil tuto słowa, a gdyż tam stoi nie widzu, bo nie to jene słowo, a to su dalej nie analizuje. To wiedzie wieso k problemam, gdyż na tamom boku jena rzecz je, kiż za to jene ekstra słowo używa, mianujcy nicht. Hej, w Niemczynie mamy dwie słowa, ich sehe nicht, samo ci popraum, ich sehe nicht, a w serbszczynie możemy to z jednym jęczkim słowem prać, nie widzę. A z tym ma ten statystyczny system swoje problemy. Możemy to jeszcze raz znano się opladać. Dalej Junucka. Ja niczo nie widzę. Klassisky pad. Nadziejomne to nie funguje. Sehe ich nichts. No to zcela nie tak hubene. Znano jen wopaczny przykład. To byłem wieso niekie uspytać to ich höre nichts. To też. Wy widzicie, z tym samo obstajne na naszym korpusu dziewamy, też wuslitki so polepsza. To poprom niekie mestim, što funguje. Myśmy pa ekstra za tutun pad negacije jen warnowanie też wuvili, to może jen jole zasvědčić. Jole nie niekie żadne warnowanie widzieć, to kež to woprawdźe prawe przełożene. Ale gdy by tak rec, ta kontrola, ten začišć miał za to wopak przełożene. Na zakładzie tuto nie, gdy by to jole na przykład falbała na niemskim boku, pon by jene warnowanie šišło. Also to możecie też rady raz uspytać, gdyż po tun aktualną sotru ju używacie, proszę raz ladać na to. A z tym bychmo skoro hotowi byli, ja dybyście jole tym symbole ništo prajeć johoreka naprawo. Z tym możecie hej, kaž tam stej, jara lochce ten przełoż kopierować, a to jenož tak rec ten wopsa tuto wokna jole. To jo poprawm lochszo hać to manuelne czynsz, przez markirowanie, albo tak, znano jen po ten koreczku sobu markiruje. A ze tekst darić jo deleka możecie nam pomać, a to z tym wosebie też przełożki su, kiż tak jara prawe nie su. Also gdzieś su zmyki nucka, gdzieś su falowace słowa nucka, to nam jara poma, dokiż przez to my hake zonimy, kotre przełożki fungują, a kotre nic. My wieso też sami testujemy, ale my ża nie wiemy, jakie słowa, jakie formulacje wy, to reka wužiwario, trebacie. A to dla prošu wosebie, gdyż przełożk tak jara prawie nie wypada, rady na tekst darić kliknąć, tam so niczo dalej nie składuje, a ten tekst sam
też nimo nas nikt nie widzi. Hej, tobie tun prynny blok k aktualnemu stałej było. Stano jeszcze jen drugi problem, preda haćmo jule jenu přestavku zatwarimy. Drugi problem nimo negacije, jen wulki problem, su byli kuncuki. To rika kuncuki wosebe dyż wotodżo muske a żonske, na przykład ja nie jestem niczego słyszała, to ja wieso, ich habe nichts gehört, to dże, ale dyż ja nike, dyż na przykład smir jule wopročim, a praj sie hat nichts gehört, a ja wočakujem wieso jenu korektnu kuncuku w serbšćine, bon może so stać, haj to też. Jule mać w tym problem negacje. Wona je ničo słyszała, to wieso jasny wopak, a to jo runie to, što sam ja predepraju, statystyczny system z tym dere wopkadźeć nie może. To je ten aktualny staw. Myśmy testowali też no, hajmo neke 3 lata, ja 3 lata na tym całym projekcie działamy. Myśmy te posledne półtora lat testowali też jen neuronalny system, OpenNMT, to je ein open source system. Nesmy pak hać dotaj z tymi wuslitkami spokojom byli. A tohodla sme my po ništo truje do nadawka dali, k tomu pašće požišo. Najpred raz bych ja neke tun přestavku, tun připowiedźenu činju, zo bychče wo tym funkcijam a tym dalším wicam znane nikežno prašena stajeć muli, jeli zo nic, możemy pon tež nutam dalej činš. A jen przykład za te nowe haj te nowe możności prajmy raz przez neuronalne systemy, to najlepszy przykład je DeepL, kiż to, also sztuś to znaje, DeepL.com najskere. Mestem też se srečemi kaž češtinu, a polštinu, a portugalščinu, a to woprawdźe jara dobre przełożki produkuje. To je neuronalny system, to najlepszy przykład za to. A to chcemy se neke tak rec w związku ze Bing Translatorom za serbszczyn też jeszcze raz kus bliższe wopladać. Ale ja chcem popomjacu wam neke w przychodnym bloku pokazać też te możności, kiż macie w osobie w Translator App, albo Microsoft Übersetzer, ona nimmst reka. A też w tej Outlook App od Microsoft. To będzie tak rec ten drugi blok. Drugie prašenja. Ja mam jeszcze jedno techniczne prašenje. Ja chcę to jako API używać, to reka, że chcę mój program to używy tak rec programatyczne. Potem si man tylko widział, że może ja na skierę ten Bing Translate używać, a zmieć w ponteštun możesz, a kaso to przydružić, činiče v ponteje neuronalno sieć, ale to ta ne budete sam slikaš pola Microsoft, abo? Nie, a to będzie tema cečeho bloka. Tam se menujce romadže raz našu system a našu platformu, našu powierzch też wopladamy. To tak jest ta przekwapenka, dżęca wieczo. Ale ta możność będzie, a ona pryncypialnie też nikeżno wopsteji, to by jen dyrbiał z naszym ekspertu za techniczne przesadzenie, menujce z Bernardom Bayerom, woprečeć, ale ja wiem, że ta możność to jako API integrować też wopsteji. To by jen potem ladać, to biał to my neke nesmo zjavne stajli hać total. Prošće. Chcemo se Bing popladać? Bing wo znajče najskera, pa te tamne možnosti su kitro zajmowe. Ja ne wiem, Felicitas prajma nešto może ja też Jul nucka wostać, a Jul tą prezentację czynić, albo ja to wupy. To ja tebe neke ne možu prajč, možeš jemu sputać. Hać to jo. To by ten lepšinu
Było so buchja też widział, što to tam nie czynia, chyba to tak jara samotne, tak jest. Teraz. Hej, jara spytam. Potajkim, Bing Translator. 21. februara tuto lita k tomu šišła digitalne przełożować ze serbszczyny do niemczyny, a z niemczyny do serbszczyny. Dotal byše sotra tajenička, nitko mamy ten samsnu możność, a jeszcze kudziac możnością też pola Microsoft, a to już no woprawdzie ništo osobitego, dokelž możemy, kajż w jule widzicie, też ze strujich ryczów do serbszczyny, a ze serbszczyny do drugich ryczów przełożować. A to jo wyzo jene hoborskie rozszerzenie za taką małku rycz, niż kajż serbszczyna, hornio serbszczyna je. To pači nekaj šo, dokąd mamy też hości z Delnej Łužice, to pači aż dotal nekaj šo za hornju serbščinu. Na delnoserbskim projekcie so pola nas džiwa, hać Microsoft też na jednym džiwa to nie może prajć, najskere tu chwilu nic. To ryka przez Bing jo możne też szpaniskie teksty do serbszczyny przełożować, dać, štož wyzo za was neke praktisce trybne neo znano, dokiż wy się też nimsce możecie, ale ja, also z mojo vida je to woprawdzie pryncypielne jena wulka lipšina, a jen wulki krok do predka. So můžu ja ze španiščiny, abo chorvatščiny, abo ruščiny do serbščiny przełożować. Hej, ka to funguje, to jo wy wiecie, możecie jule te ryczy si wuprać, na to ladać, albo na to kečbować, nic sorbisch pytać, albo obersorbisch, tu chwilu to jeszcze pod Upper-Sorbien, so namaka, to z tym zwisuje, że toście nie są lokalizowali te meno naszej ryczy. Potem będzie to wyzo pod Obersorbisch, dokeż te maja neke serbszczynu integrowano jako rycz za przełożowania, ale nic jako rycz za powierch. To ryka tu powierch, wostane jule nimsce, albo jędrzesce, albo kajko rycz macie wy w waszym browserze nastajenu. A što też nie funguje automatische spoznawanie. Widzicie, no ju, versuchen Sie, versuchen Sie es mit Tschechisch, to wy znajecie, od Facebook Translatora, albo tak. To ryka automatische spoznawanie, zo ta serbszczyna je, to jeszcze nie. To dobijen przece manuelne nastajić. Nike, to je ta webstrona, to je jedna věc. Znano kusniš to tomu, kajo tomu šišło, so je Microsoft na ten ideu, aber ta firma na ten ideu šišła, jo proste tak, so wobsteja mes rycznym centrumom Witaj a Microsoftom, że lita duo pomiernie dobre kontakty, runie ze Microsoft Nimska, proste przez to, so jen absolvent delnoserbskiego gimnazja pola Microsoft w Berlinie džiwa, a so też jara přece za to zajmował, a jara zajeżno praju, to by niż to było automatyczne przełożowanie, bo to dobiście so starać. Kajż prajny w 2019 projekt Sotra beži, spichowany od założby wyzo, a myśmy pa stajne w kontakcie byli z Microsoftom, a na započatku też z jednym programom Microsofta, mianujcy ten Microsoft Translator Hub, ten dživali. Problem wie, że ja Microsoft tutun statystyczny system, tutun poskit, za statystyczne przełożenie potom zastaju. Musimy wyzo jara przesłapeni byli, to by ten zakład nasza džiwa 2019. Ale one są nam prajli, ruczysz zmiecze
200 postati za cadu mi se sta, możemy spytać, to na neuronalny system położyć, a pon ladać, to on przyjdzie. Hej, a na tym dybku sme poprom loni byli w Liczu, co sme tutą liczbę mieli, a sme jim nasz oborski korpus przewostajili, a woprawdzie su te w nazymy zapoczęli so z tym zabierać. Also eksperci od Microsoft, to siedział nigdzie w Ameryce, nie wiem, Arizona albo Nevada, nie wiem jak. A oni su tam nešto paslili, a wieso nicht tu tam serbsce neomo, su pon monolingualne date, tylko jednoryczne serbskie, k tomu zali su jen přirovnali z jednym systemom za češtinu a tak dalej, a su nešto paslili, a my nismo prav wiedzieli, što oni činia, nismo to też obkedžbować muli, a pon još išva naraz w februara, spočat februara, ta powieść, hej, my chcemy to rade woziewicz, a to 21, dzień mačerščiny. A to smo bizo jara štipne boli, kajku kvalitu to zmije, a ja nie wiem, z czego wszyscy się to już raz opladali na Bing Translator, ja może to jenoś doporučić tu chwilu, je to ta najlepsza możliwość za automatyczne przewożenie ze serbszczyny albo do serbszczyny. Hej, dokiż ta kwalita proszcze, o wiele lepsza je, to jest neuronalny system, to spoznaje negację, nikakie prefiksy, nikakie końcówki, muskie albo żonskie, to szo jara der funguje. Wieso przyjuszym jeszcze zmyłki czyni, to jest cyle jasne. Nasz korpus je przyjuszym jara, also kitro małki, a automatyczne przełożenie proste żan. Człowiek nie, po takim, a samo człowiek da zmyłki czyni. Hej, ale ta kwalita je jasne lepsza. Nitko wieso to problem, što ze sotru, treba mu tunšće, o tym ja nie dom ryczu, najpierw raz dubiła ladaczka, może ja wam niekie te drugie możliwości pokazać, mianujcy w tych mianowanych aplikacjach. Widzimy tule, aha, salut. So, takie wypada ta krec, ta przełożowarska app od Microsoft, a ja mam już wszelakie możliwości ju używać. No, ja lubię niekie tu tablet, to za tyle zać. Widzicie te symbole, ja mogę ryczeć z niej, ja mogę nešto pisać, ja mogę też w obrazy czynić. Hej, dziękuję za te palce hore. Ryczeć może ja wieso jenoś w ryczach, kiż tam integrowane są. Wy wiście znano, zo ryczne spoznawanie za serbszczynu jeszcze hotowe nie, ale wieso za drugie rycze. So, a to możemy znane jako truje wuspytać. Najpierw raz czynimy to z tekstem, za to lubię to niekie wopročić. Tekst to ta małka, no tam pisze ta małka tastatura widzieć, a ja możu faktycznie niekajku krótku jędrzesku sadu zapodać, a ta so pon Horeka, tam Horeka so na jevi, good evening, tam stej original, a tam tun przełoż ktyleka, to jo ten najluchszy, ten najluchszy pat, no to jo znajecie. Hinak woko też funguje, co żaden problem nie ze szpaniszczyny do serbszczyny, każ prajne. So, niekie druga możliwość, ta jest no zajmowsza. Da doby ja kiedyś jule ze ruczo hić. Tuto druga możliwość, żeby nie sladać, takie, hej, tun, wo namakacie, gdyż wo na tutun, to nie tak lahko, na tutun mikrofon tučiče. Hej, a pon możecie jo dilka, ja nie wiem, to widzieć, jo, a pa sorbień jo zase stej, a na tamu boku stej krowacce. A to możemy raz pytać, ać to nie wiem, kaj to dzierżyć, takie najskiery. A potem na ten mikrofon. Czyni mi się, da to dobro funkcjonira. Okay, to nie funkcjonira.
najskiery dubie juleraz. Tima nešto lohše. Dobro večer. Čo povečer? Ta netrichi, to je neke v obchodže also moje wurekowanie nie go tak szpatne, ale to je neke v obchodže ten efekt, ten vorführeffekt, kiž ви знаєте, činimo raz jenžesce. So now you can see that it is working. Okay, neke. Nitko możecie widzieć, co to funguje. So, znano tola moje kowackie wurekowanie. Moment. Thank you very much. Dorika, to je by jen jara wužitne tool, na przykład za dowol. Możecie by dowolu, znano tu albo tam taką funkcję też no wużywa, też ze strojmi, also od Google, to też daje takie aplikacje. Jen może prosto nutzriczyć, a können to rutscher w swoje ryczy. To funguje neke, to zato wo neke Nimčinu jac ne trebače. Prajme raz tak, kajž jo, wo raz możecie to neke činč, a kryneče jen serbski wusletk, gdyż wo tam španijscy jenžesce, abo wo wiesz to, nuc pojedače, abo nikoho tam nuc pojedać dače. A potom mamy jeszcze jedną lepszą możliwość, tu chcemy poprawom inak pokazać co, ale my to neke też tak czynimy, bo takim zase, jo tylko jedna małka kamera, takie widzieć jo, a z tej małkiej kameru możu ja obrazy czynić, na przykład od napisu, tu mamy niekajku taflu, albo ja mam niekajku knihu, jole, tajku, som ja raz jeden przykład zezał, czyniu zes tu tej kameru, tam tylko, czyniu jen obraz, jakie dobycie czakać, to niż ja ten wuslik nie mam. So. Ja nem to z kontrastom je. Wudate, wot ja Achima Balke ho, gut, to muss ich jetzt so, możemy so znano kus hadować, a czy neke prawe to Balke ho menować, ale stawizne hornie Łużyce, knestwo, neke nie może czytać. Co tam stoi? Achso, towarzyszność. A kultura od srednjowieka hać do końca 20. Doreka, wo możecie si neke też napisy, kiż niedzie su, z pomocą tutej aplikacji przełożyć do serbszczyny. Problem za nas neke, hinak wokoło to jeszcze nie funguje. Też to nic jenoś ryczne spoznawanie nie funguje ze serbszczyny, ale też tutaj spoznawanie tekstów, tak rec, to jeszcze nie idzie, ale znano brze, będziemy widzieć. My však też nie wiemy, na czym Microsoft tak działa. Mi też nie idzie o to neke wabene czynsz za Microsoft, fakt pak je, so su one tukwilu ta jeniczka wielka firma, czyż jo serbszczyna integrowana do tych przełożowanskich programów. Znano, so też Google raz prasza, aber mo to nikak docpijemo, so Google nasz korpus se za a jen swojski model tvari. Možno to je. Jenu wic jeszcze chcę pokazać. Zase wabine za Microsoft, bodajcie. To jo, komik. To jo to je ta Outlook app. Ja sam Julia nie mać to widzieć je. Ja sam sebi samomu jenu mailku pisał. Guten Abend, das ist eine Testmail. To je neke tun Test tak rec hać to funguje. A w tej Outlook app, a to w obchodzie neke live nie możu pokazać, to kiż hebak ja ju nie możu markirować. Gdyż ja ten tekst markiruju. Moje dla alle auswählen, nik ja to markirowane, wo wiszcie to wupada, alles ausgewählt, schon wuprane. A pon mamy jule tutun Menü horika, z tymi ciomi dybkami, na te ci dybki a hore kliknu. A potom tam stoi Mestruim Übersetzer. Ja, so nadziam za to widzieć. Übersetzer. Też tam dobi ja zase manuelne zapodać.
manuelny zapodać, to proszę widzieć nie, no, to kus. Manuelny zapodać, kotra rycz to je, hej? Ja to by po takim widzieć, kotra rycz to je. A čo niż to ja Niemčina, to jo, ale gdyby to neki serbski tekst było, muszę to zapodać, to objał. A widzicie, najskere burze, nie wiem, woko du ja to dzierżyć. Nie widzieć, nikier. Kus tak, jak kus pisze, nikier widzieć. So, also na prawym boku widzicie, to ma automatyczny przełoż te niemskie mailki. Dobry wieczór, to ja testu na mail albo mailka. A nieke przyjdzie nikajki tekst, ki są ja ze sakskich nowin. Ach so, wo Janne Bartsche hej, to ja so ein programmatijski tekst. Kiż ja so neki jule automatyczny przełożył. A to tamno smiera runie tak funguje. A myśmy to w naszym teamie też uspytali nieke. Nasza poradzowarka za komputerlinguistiku, Knini Kremer, z cyła serbsce nie może. Ona je bywsza sobodziewaczarka Microsoft, a nas też przewodza niekiż no 3 lata, a my so niekie me sobu serbskie mailki pisamy. Hej, ona by so niemsce pisa pon swoją mailku w tej Outlook app przełożuje. Ja jej przece serbsce odmówił. Ona się to pon ruczo do Niemčiny przełożyła, a wszystko jara dere funguje. So, štož tež išče, a to je to posledne, tak rec ta posledna funkcija, dziękuję. Ta posledna funkcja, kiž jo neke do nekakih, za mobilne nastroje do nekakih aplikacij integrovana, to jo je rozširjene za Firefox browser. Also Firefox za Android, to je wieso, to dobicie pon ladacz, ja nie wiem, wszystkie te aplikacje też za iOS existują, nie jestem si wiste. Za Android to schon Apache. A tam dało też rozszerzenie za Firefox browser, hej. To dobicie pon instalować, a zwar też Microsoft Übersetzer, hej. Aber Microsoft Translator, to reka prinzipiell ta app, ki smo nie widzieli. A to činimo po tajke nešto, imamo jo v browseru nekajki serbski tekst, no, případne je to neka serbska Wikipedia, a tutaj możemy markirować, to je neke też, gut, bo wiecie neke to wypada z tym markirowaniem. A pan mam ja zase taki menu, jole taki małki z tymi typkami, na te typki zase hore kliknąć, potem przyjdzie tam też Übersetzer. Ach so, a nikt visa, dokiż wünschte jole zabierane z Outlook. Okay. To je neki zase Vorführeffekt. Ja chcem to pa jeszcze pokazać, so bo też w obchodzie biriče, so to funguje. Z browsera won. Činimo raz tak, markirujemy nešto. So, budete nam widzieć. Da dürfen wir nicht manuell nastawić, hej, dok stehen serbski tekst, da dürfen wir zase nasz upper Sorbian jule pytać, a pon moje dla, możemy da teraz do jędrzeszczyny czynić, a pon tam stoi, tun przełożony, ja tu nie widzieć, tun przełożony artikel after attending the city school, a tak dalej, w jędrzeszczyny. Aber wenn ich jaki trójryci, to reka te może ja niekie šice też serbską Wikipedię używać, na przykład, albo serbskie nowiny czytać online, albo se powieści pola MDR Serbia wopladać, a tak dalej. Okay. Kunst tuto bloka możemy zase do, tak jetzt do przestawki ze spraszanymi a dyskusją, a tak to trzeci a posledni blok będzie wulat, albo też znano dolat do nowej wersji Sotry, kiż przyjdzie jeszcze w tutym naleczu, ale najpierw raz możecie niekie zapraszać tym temam, jeśli ja unie naleczał. Ja może też kus dalej rečeć, also što je jeszcze nie ze serbszczynu, to je
te przełożowanie direktne w Office-programach na przykład. Sztuś Office używa, ja sam to nie czynię, sztuś Microsoft Office używa, tun wir, so może jen tam nucka direktne w dokumentach przełożować. Pon klik na prawo, a pon tam nič ste übersetzen, da dobi so nešto instalować znano, abo też z automatyczko przełożowania zawiste rzeczy, też w tym Outlook za liczaki, also za PC, to też jeszcze nie idzie. Dort lassen wir nicht tun App pokazał, to tam też no funguje, a oni budu to najskere krok po kroku nike tam sobu implementirować prime raz. Okay, a ja też nie możu prać do serbszczyny na tomu przyjdzie. Ale też nisto praszenia nie ma tomu, przyjdziemy nike cečemu bloke, a tam bude delno serbszczyna jenu wistu rolorać. Ja chcę menujce wam tutun wulat na nową wersję sotre sposredkować albo przedstawić. Najpierw raz cisła, jak je tomu šišło, so bude jedna nowa wersja. Korla jo so predožno prašał, hać zmije my też jen neuronalny system. Nitko so jo Microsoft z jednym dobrym neuronalnym systemom tak rec swój Bing Translator tam wozjewił za serbszczynu. Smemo tak rec im Zugzwang, gdyż jen tak chce. Nasz system je stare a statistiski. A dort smemo przed 1,5 latami no, jenu korporaciju zajli ze Centrumom za przedziwanie informacji a rycze, przy LMU w Mnichowie z profesorom Fraserom a jednym sobudziwaczem knezom Stojanowskim. A te su sprinja nasz dotalny system evaluirowali, jakie problemy tam existują, also te, ki sem jaž namenoval, negacija, koncovki a podalše. A z druga su oni tu nadawk dali, a su to vizo też w nadawku założby činili, niektóre z tutych problemów rozrysać. Oni su nas kus przekwapili, dokiż oni su jac problemów rozrysali, hać byszy popromty nadawk, a oni su z pomocą jednego systema, ki so FAIR-SEC menuje, tutun SEC przyjdzie od sekwenca, toż no kuzna to pokazuje, do kotro smiera to dzieje, tak rec jednym neuronalnym systemom, kiż na tej runine spode swój, also jednotliwych swóżków, przedswóżków, nie, albo też końcówków, na tej runine dzieła, z tym su one jen ryczny model twarili, też z pomocą monolingualnego korpusa, also hoberskie jednoryczne serbskie daty, tuto neuronalny system może menujce też ze jednorycznych datów wuknyć. A što może tu neuronalny system z toho wuknyć, wieso jak jena przyrodna albo jena korektna serbska sada wupada. Na kotrym mistnie w tej sadzie stoi to słoczko so na przykład. Przyrównają ze sich. Albo stoi to tam zsyła. To dało się też bade so praszeć, gdzieś w Niemcziny żan sich nie stoi. Takie wice może je neuronalny system ze monolingualnych datów wuknyć, a to jest tyle ważne w serbszczynie, won lada na kontekst. To reka, gdyż mamy jeden tekst w jednej żunskiej osobie, a pon tam nidzie stoi wieczór czytasze knihu. Pon my nie możemy z tej sady samej spoznać, hać du by tym przełoż klikać, am Abend las sie ein Buch, aber am Abend las er ein Buch. Wieczór czytasze knihu. Tu neuronalny system
se pa tež tu sadu do toho a potom, a snano ještě jenu oplada, a když tam celý čas po jenu žonu dže, on bude on na tym místne ziprajč. Also, to je neki kus jednory przykład, ale to je na wielka lepšina neuronalnych systemów. So, nie chcemy to si opladać, predać, a przy wiele ryczu. To bude nasza nowa sotra. Jeszcze nie tak rec, also hać dotal znają to, tuto napolat znano 7 ludzi. Neke su štirnačo, ne, podajče, 20. A visa tiž hornoserbsce funguje, to je neke ten dark mode, hej, ten neke jo były, okay. To jeszcze nie jest perfektne, na przykład to ten dark mode neke były odwał. Szojene. My mamy sprinja, a to ten poprom ten najvětší novum, hej, ta najvětša novostka, my máme delnú serbštinu podľa. My nezmejeme delnú serbštinu od započatka, nekež nové nalečo podľa, ale na kujže pad ešte lica. To môže ja slúbiť, to smiem ja tiež slúbiť, ja som sa do toho prašal šefinu a kolegu, a smiem ja to připovedžiť. My zmejeme delnú serbštinu podľa a ona jo proste nitkošte na jednym stałe, gdzieś to nie możemy z dobrym świadomiem czynić. My możemy pa hižo raz puspytać, also to bude też nowe, wo możecie jo horeka jednu z tych ryczu wuzwolić, a to reka też, że możecie kujżu z tutych kombinacją potom używać. To reka, my mamy jeden ryczny model za nimsko-hornioserbskie przełożki, za nimsko-delnoserbskie, a za hornioserbsko-delnoserbskie, što jest jo najskere za to, abo tamno też kitro użyć, ne? A my chcemy to niekie raz, hej, ta prawpisna kontrola, was to nie wyso pudla, no? Ta jara użytna. Warnowania jen pon jac nie trzeba, dokud są te przełożki takie dobre. My czynimy najpierw raz jen nimski. Auf der diesjährigen Olympiade der sorbischen Sprache, veranstaltet vom Sorbischen Schulverein, wo die widzicie, die Stute Pade, veranstaltet vom Sorbischen Schulverein, Schülerinnen und Schüler sorbischer und sorbisch unterrichtender Schulen, also Jole Dubjenschner Ladac, sojen Nikajki Zmök Namaka. No? Jen może so znane, możemy dyskutować, hat jo Erholungsgebiet, te brauche es vor, aber hat jo Freizeitpark minne, ale w serbskich nujnach szastej wočarstwy niszczu. Also ja jo Jan Zmök nie namakam, gdyż nicht nikajki Zmök widzi, może to rade breit. Also to je neke ta demonstracja, kajku kvalitu możecie od nowe sotre očakować, ta bude lepsza, hać Bing Translator. Dobi też, herwak buchmo jen problem mieli, hej, to jest podstatne nom, aber das też jest odliczeniom tuto projekta. A neke zajmawsza poprawom jeszcze je, što se neke stane, gdyż my jen nimski tekst zapadamy, to możemy raz nešto spytać, słodkie ja neke to nimski tekst sam. To sem ja zabu przygotować. Wokół mig, to możemy zase moją testu mielku zać. So, tu przyjdzie nitko. Jule nuce dobimy zaswieci, aber przestajić od Niemčiny, Jule do hornoserbščiny. Zack, tekst. Gdzie ten tekst nik? Ach, ludzie. Wodajcie. To są te efekty, Jule, die się to live czyni. So, nike. Nimski tekst. Ach so, to jest im Sabo breit. Mamy wiedzą jedną prawpisną kontrolu za Niemčinu a serbščinu. Hej, also jo też ein modul, kiż waszą Niemčinu przepróbuje. Hej, also to je też nešto jara użytne. Neke činimo to do serbščiny. Rajo so do drugie ryczy zanurić. Hej, to może tak breit. To je princip witaj projekta. Po bretoniskim przykładzie były użycie wówite, żeby dzieciom serbsku rycz dalej dała. Okay, dała, okay. Witaj projekt.
Neožunski, to je zmyk, a identitu posredkovala jeden z witaj założerju je rodziny dene wujeżdżan Jan Bart. Hej, ale wo widzicie te pady tricha, no? Jeden z witaj założerju, to nasz totalny system tak dere nie może. To Rika tu schon wiac analizuje, też kontekst analizuje, też takie prepozycje rozumí a on znaje też prawidła, wiste prawidła. A to z tych monolegalnych datów. A on wie proste, so gdyż ją wo stej, kon derby potem predownikach stać. Hej? Dokiż to jest lokativ, to on proste wie. Gdyż ją w stej, derby potem male szecach stać. To ten statystyczny system zcela nie może. Hej, dajke niż to ten statystyczny system sobo nie kryne. A tun też jenoś słowa wużywa, kiż su w korpusu ludzka. Tu neuronalne jole, tun se tak rec też słowa wumysli. Trude to krzywiczo, to ja, also to von nekaki kausti, to so pa jara zrytka stane. Ale won może, wieso, gdyż won treba za predownik jen lokativ plural, won se tutun lokativ plural pasli. Gotovo. A to je statystyczny system nie może, a to dla so poprawm statystyczne systemy za swojanskie rycze nie hodża. So, a nek činimo jeszcze jen krótki test, hacz neke delnoserbsce, hornoserbsce też funguje. Też ja neke, a činimo inakoko, to je luchšo. Neke dobie, neke přidać, so ja nimam žan abo za nowy casnik. Haj, tu to był. Ja to nie widzę. Aha, tere. So, spytamo raz, hornoserbsce, delnoserbsce, ja sam čipne, na litos nie, to dobi ćemo prajić, dobi pytko neke prajić, a što Ne, ti nic je? ne viđu. Ach so, Ja nic Podla ne nic. viđu. Pola mi je čorne. okay, a pola tych ruhig? Ja Nes viđu. Bitcoining sakšen demo Wotsevič, a še samo Šizevič, to prede bo tih damoh de fungujo. Zato pon dyše zes vidženom. Te druje pa widza, hej? Te druje widza? Te druge vece sem viđao, jenož to neke nic. Ach so, Haj, ja, wiesz das. Okay. Kata tym tamnym ludziom, gdzie? Widzicie wo? Hej, wo to widzicie, aber? Hej, okay, jo, super, halce. Gut, Nike domu to sami, hej, okay, tere, so gut. Nike domu sami posudžować, hać ta prawa delnoserbština je. Tu delnoserbski korpus, ja hišči jara małki, hej, w oprodzie, also mamy w hornoserbskim 300 000 to jożno mało, w delnoserbskim mamy jeszcze pod 100 000, also daleko pod 100 000, ale przyjrzym, ja tuto neuronalny system tak przeswiadczacy, also za tu małku liczbu, tak przeswiadczacy w kwalicie, so możemy slubić, że my to lica wozywimy, a potem zmieniamy też ten pryni automatycznie przełożyła nim z delnoserbsce, a woseby hornoserbsce, delnoserbsce. Ja może odkroczyć, że to pomiędzy dere wypada. Ach, Trichi, Fabian, das sind die du. Trichi. Ja sam nie chcieli, że jen małki zmyksne nama po swoje ugbasia, ciecia linka, pomnie zamiecza. Svojok. Nie To du mir swoje. entgegen. Ach so, Svojok. Aha, so dla to tam. Okay. Ej, to może w tym padzie Wörter will Hendrich jetzt sagen, ja, też widzę, jo, to by so wulce pisać. To może w tym padzie. To cztery wypada. Hej, dziękuję. Also te słowa najpierw raz, no, te jene, te tamne ja pon wizo klinči to, aber bitte za jeno rečnika delnoserbštine też nekak przyrodne klinčało. To je te drugie prašne. Marko Meškank je ten narečenski partner za tu delnoserbski džil tuto projekta. Jeli chce tam ništo nešto wiedzieć, albo přinošować, albo so wopolnić, kadaloko won je, marke jeno mierku pisać.
Hewak to doby jeszcze czynić, to jeszcze menuty nie są praju. Ja sam dżęca tunkiś to jule przedstawi, ale wizo wona zamówita za ten projekt pisze, hać to lita co kunca 20 Judith Wenkec, z których sam romadžiđoval, nitko je to Anita Hendrichova, z których ja romadžiđovam naše technice poradžovario, abo poradžoval jej, Bernhard Bayer, sam što praju, aber ten ryczny model, a to je ten poprom, ten najważniejszy part, so Olaf Langner z Racket Stara, a potom Marko Miškan, serbski projekt, a nasza poradžovarka Marion Kremer za komputerlingwistiku. A kaž prajne, za tutun stav, kiž smeče v potom tež uživač od prajmo raz od meje, ja sam raz optimistiski od meje, tam mamy sobie so tež jara te LMU v Nichove, a ten profesorej Frežerej, a knezi Stojanowskiemu, Džakovač, ki su na tym działali. Wo widzicie, bez kooperacji, bez wielkich, bez kontaktu, takie niż to można nie, a to doby kus też je na namu być, bez pomocy też z community, kan tak praj, też nie, mu trebamo ten pomoc, mu trebamo też wasze pokiwy, gdyż są tam zmyki, kiż mu znano jeszcze nie znajmy. My trebamo, aber smo też pokazani na to, że nichtun tutun przeczytansku funkcju twari na przykład, što je sobie instytucie runie czyni, tam mi so zda, to mój stał klitu przyjdzie, a zo potom nadziomne borze też to spoznawanie rycze, also ryczanie serbszczyny przyjdzie, to najskiery tu największe polo, na którym się jeszcze działa, dokiż to też, to będzie też prać te najczesze. Also ryczanu serbszczynu automatyzowane spoznawać, to je w oprodzie to największy nadałk. A gdyż mamy tutaj cibobbuki romadże, bo możemy tak rec z każdym gratom, każdym nastrojom serbscy ryczeć, to może nam na końcu też serbscy odmówić. Hej, to najpierw raz te kunstne słowo. Also, ja jeszcze raz jara jasne prajem. To nismo z naszej nowej wersji wonka, hej? To nie ta wozewina. Możecie rad lubię, a bucha też doporučił ten Bing Translator używać. Dokiż proście te wuslitki tu chwilu te najlepsze pola nich są, hej? Ich neuronalne system schon działa, nasz jeszcze nie wozewiny. My nie słuchamy, prajmy raz tak, my nie słuchamy ten sotra team, nie słucha tym ludziom, kiż jenoś 100% perfektne wice wozewia, to jeszcze też się pytali, loni, gdyż my tu prynio sotru wozewili, to jen wiadomy rozsud, dokiż my chcemy tym ludziom niszto do ruki dać, coś może oni używać, a myśmy też przeswiadczeni, że może jen tu niekożno jara dere używać, jen derby wizo kuszkieć spać trudy. To je proste tak. Dort zwar dawe to też pon jako app, also du geschricka to jest sotra app, aber ja to nie jenoś w jenem browseru wort, wo To powiem jenoś ta adresa je. Okay. Nie, ta wic jo sotra.de, ne by ja swobodne, ja ne by to kupił wat was. Nie, tam irgendeś to leży, to nikomu, aber tam ničo ne leży, ale to nikomu słucha. Sotra.com komercijalne neo, Sotra.org nismo, ja ne wiem, Benno Brizan jo pod Sotra app kupił, a to Sotra app. No. Nie, ale to taka jest Soblex też jako app dała, było cool było, że to może inaczej używać, kiedy Ja już si- się ten browser watching, a potem tym okiem wukniszku tam jest to. Tyle prawe. Ja si myslu, gdyż smo z tej nowej wersji hotowi, a gdyż ta wozewina jo, jo to jedna z przychodnych temów, prajmy raz, z którymi muszę zabieramy, also też Bernhard Bayer, też za Soblex da dał jedną app. A dowodobne myślenie, wieso tak, dokiż ja si myslu, gdyż mamy pod nasze 3 elementy, spoznawanie, przeczytanskie funkcje, a nasze przełożowanie, pon będzie to jeszcze chwilkę trwać, że te wielkie firmy to przełożają,
a najskiery dyrbimo na to myslić w mezyczasu, za ten mezyczas jens wojski ding twarić, spytać, kiż te ci funkcje pon zjazuje nikak. Ale to je nike jenoś, also to w osobinskim mindene wot me, to nike nima niczo z naszym projektom direktne czynić tu chwilu, ale ja si myślę, do toho smiera to bieži. Tokiž mu neđemo čakać moc, to niż Google jule tak daleko neo, a nam to dari. Juliano, proszę, ode moje diletantyckie prašenie, ale gdyż ta sotra perfekt funguje, buchy ta skoro mu rec, że Soblex sobu spożerane albo nic. Nie, ne buch praju, tokiž automatyczny przełożowarza przece jenoś jedną możność tebi poskić, tak rec. Gdyż w dere funguje, ponioto ta prawa możność, ale za wiele słowo daje ta wszelakie woznamy, no? Also Soblex ja schon, also słoniki, a też to niemsko-hornoserbski słonik, to jest mehr, also was by tutun, jest mehr dale wizo swoje woprawne, a swój smysł, dokiż one może ja jednotliwe słowa proszę wo wiele woprzedniszo przedstawić, a wopisać, a wszelakie przełożki, a konteksty, a tak dalej. Ja używam Soblex szydnie w niektórych szulskich projektach, also gdyż ja na szulach sim, a tam so zwecza stane, że one jacoro słowa zapodają, to jest powiedział ninja. Schöne hat to konceptmoditni czysty Horno Serbia, Niemcy, B, geistig schätze schöne, also ten reflex schätze tomu tendiere, jacoro słowa, nutzt nic nidom zu osade, ale tych ne znam, wie tam te 20 wersjo, hat runde te szulery, ki serbscy wuknia, a samo nasze doroszczyny w Piłčicach, bo Luciana tun tam tema jednu skupinu, ki serbscy wuknie, są komplet przeżadane z tymi 20 wersjami, a ponście 20 linków na niekiekie gramatyki, die się powiem, okej, zajcie to horne. Ja, dokiż te ludzie, to nie są jak zwuczene, takie online słoniki, also ja si myślę, to za Nie truje ma rzeczy. jakiś świetność, kurzy swoje jednotliwe pisać, dlatego się Nie. myślę, będzie ta sotra od przydku sem zajmować, a tam ja pan das prajem, To się- od lata sotra tun Soblex einfach nie spożera, a Soblex ja sotra. Dazu Nee, wenn ich einfach also so hej, also ja może, hej, tu masz prawo, że to za takie zamiary, also runde durch 10 werzere słowa sade, stojałem irgendwie to zapodać, ja to pon ta runde za wukniacych ta najlepsza warianta, te nicht pon sotra używaja, ale ja si myślę, tu ten online słonik zmieje przyjuszym dalej swój nadałk, tak rec, jako ein element. Hat się tu poczcie trzeba, w tym smysle, so jen tym všim ludziom, ki serbscy wuknu, to jaka pryni pokiu pokazuje, albo też tym Serbam, všim serbskim šulerjam, to si ne myslu. Juliano, posena myslička, snano je ten problem wurisane, cele pragmatiski, kaj smo takie smo, zojon do Soblex jednu funkciju zatvari kaj spešni, tam nekaka wopica dvije ci svoje nucta, so ten automatice do sotra skoči. Tak rec paralelne tomu, also pola sotra Ten ma to mamy, no? automatizm, wiesz, tutaj kliknę na chcesz te woprodzie sotra, chcesz te sotra, A ja. stwórz okay, das chcesz, wiesz, hallo, i mam ja czas, aber sto. A ja, Znaczy, muszę ne- w oprodzie prać, gdyż ja nicht tu jene swoje nuc, gryne tam swoje wiadomostne gramatyki, jakaś rzecz, schon fein, also to jest okay, du gehst tam samo te doroszczyny, si to pon čečita, ach so, to je tak, jo, a tamo, to gdzieś go nie super powiedzieć, ale snano muszę tam w oprodzie niekiego opciju, gdyż nicht tu dwie ci swoje zatwary, so ten nidom skoczy i durch. Bus jako mysliczka. Polska nicht so od instytuta. Ja może im to ty napisać, sobie założyć subucja pisać, to może to pan nidom do Aj. swojego dziwowego plana. Hej, Fabian, ja wiem, so to bin. Ja wiem, so Ja polskam, ale te szanse za takie jeszcze są kitro znane. Hej, to trochę runde prajč, also so prajmo raz tak, wo sotre, da możemy schon možno czynić, a mamo še ten pokiu zajče prošu Soblex mamo ludzka, hinak woko, wizo Soblex to Bernhard czyni na końcu, ale Soblex ja eben w oprodzie jen projekt ze serbskim instytutom, a wszystko, co się tam zmieni, to by so w oprodzie ze všimi partnerami doryczeć, a to dla. Also ja si myślę, dziś pozycja budże Soblex, a też niemsko-horno-serbski słonik digitalny, też dalej trybne, a to dla, jak
tu možnosť nevidžu tú chvíľu. Ale ja rozumiem na kúži pád túto praxis, also tak keď túto mysličku, to by to proste za užívára jednorišo buď. To je hudne tak vidžu. No, ale treba, Hm? my trebamy na kóždy pad za automatski przewoż, trebamy wysoti jedną funkcję w sotry, so ona nie czeka do niż ta sada je dospona, ale so ona no przewozi, gdyż ona jenaż ma posłu. Taka je Bing to čini, ne? To se menuje on the fly przełożowanie, no, also mestem so ja pisam. To bude z tym neuronalnym systemom principielnie można. To proste kus jac traffic uskutkuje, ale to mamy też na naszej cedelce, prawie raz tak. Tu chwilę mamy to za lipy, każde niekiego, dokiż husto so tutum przełożk pon też przemieni, a pon unie, gdyż ja widzę, jakie daty te ludzie pola nas zapodadza. Hej, pon husto raz jen dyb kwaluje. A to może w oprawdzie jen rozdziel czynić, hej? Znano wam też jako pokił. Gdyż chcecie wo jenu sadu przełożować, przełożyć dać. Pon czyńcie też jenu sadu, hej? Pisajcie to dyb k sobu. Czym korektniejszo ten zapodaty tekst je, czym lepszy będzie też ten przełożk. To może na kółży pat tak brać. A gdyż to by to jedna sada odwać, pon proszę dyb czynić, dokiż drude czyni to oprawdź, also drude je ten rozdziel pon za ten system. Hej? A wysoti ten Soblex ma alles swoje woprawnienie, gdyż mamy niekakve terminologie, gdzie stała jacoro możność, że to przewozić in simultan przełożowanie, nie ma tu możność wszystkie warianty pokazać. To nie. Nie. Hat również, also dodało też tak jetzt pola Google na przykład, aber też pola DeepL, so możesz so pon zawisty swoje warianty pokazać dać. To principielnie można je, ale to nie, po moim mieniu, nie to nadawki na automatyczne przełożowanie, tu dobi tak dobre być za ten prawy przełożk, za ten prawy kontekst, ten prawy przełożk pokaza. Also ja bym mal breit, że so jara weselu na tu nu wersju od sotre, właśnie by za to mes hornio adelno serbszčinu potom funguje, dokiż rune po nas też w założby, gdyż my dobimy šo šece círečne k dispozicji stać, to je oprawdźene wužadanje niko nankać, kotoż nam to w delno serbščine napisa, a tak maj napomajnu dobru bazu, tak so jen jenož niko treba, kotož to kontroluje jeszcze nie mal przez to, also nie dobi tu co tekst schon chcemo przemyslić, a to bude zawiesz, te to bo wyle woložić, so mo spišnišo możemy te wszystkie informacje w tych rzeczach k dispozicji stać. A to echt cool. Also ja so jara weselu na to. Okay. Kvatamy. Also ja nikt nie może slubić, dokiż to dobi Marko Miškank, to dobi prajčiti še on tak daleko ze stelno serbskim džilom. Niks ma tak było czekali, to jeszcze nikt nie będzie. Hej, also lica jeszcze wody. Cool. Fajn. Budże, jota nike, Danielo, jota nike přece jeszcze na YouTube, coś my jo pojedamy. Haskuk. Hej. Da możemy wancijać, kolega. Also ja może nicht den Livestream na pomoc skończyć. Was ty ta bieża, my też nie potencjał nie mamy. Okay. Niech co świetlada. A ryczne spoznawanie jeszcze nie funguje. Simultan, tak rec. Nie, tam to budże jest na jeden z tych przychodnych zaradowaniu, że ima powiadam, tam dalej, że aż to na wszystko sme dostali od 2020. Okay, to sind wir chipne. Wiesz du, jutrach. Budemo znaczy die neue Applikation, also nic Apps, aber tak nicht alle neue Witze wundermakać, so te ludzi tak rec automatische na Sotra, na Soblex, na Bing, na sztości schätze, ja, so buchu, also tam dobi je ne wiste, wubić wono nastać, po możności te prawe serbskie, te fachowe słowo za ništo mieć. Domovi načini rečne kurze, zaožbace te samse čin, so naša serbščina nije tak zanimčina, etc. Snano možem tam nič nikaki hype, wubić, so pravi, Soblek šece na smoratko, cak, skokjemo ladač, also to bo so mi lubiło, to še bo snedave, to še mo si umoslić. Gut, mo mamy pola nas večja kujže projekt je na šunu, no?
Ja, tak jest Also, ta konkurenca tak prawe. Jeszcze bo cyle fecich było, ale tam że nie zdaciu nimam, to może bo zdani odmać oder Julian znać, mota nos moty z instytutem, gdyż by ten w Wojerecach dali automatisce, što się Fabian przełożył do niemszczyny, subu pisać. Niemcy tam ništo paslić, za ten ding do sotra nuc pisa, a mot dylnoserbskie, hornoserbskie, što jeszcze szece se włącza nema. Bez to zrobimy zas ništo nowo twarić. Ach so, no das sind die Przeporzy Shisho, Michale. Das sind ja prede pokazał, das ist die So, App, poszło das ist die Übersetzer-App von Microsoft. To jo, prinzipiell. nie. Du możesz Spanisch reczyć, a to tebi serbski tekst potom da. Also prinzipiell to je, wieso możemy ladać, to za nasze zamiary, dass du die App hat, to neke to najlepszy puć, ale prinzipiell to jo, neke. To, što še me dženca povedal, tež v teh aplikacijah, dale povedać, to, kež mu nismo tak vele boli dženca, so boho tež te tam 10 raz vopladali, ja jeszcze raz Prime, Microsoft Übersetzer, a čakače na to novu verziju sotre, da bo se přinže, haj. To by od mojego boka najprej nas boa, ja si neke dvaj odkazy już sobu sam, web captioner. Ja jeszcze może jemo prajć, no, neke, also te najjace, kot še neke podlasu to zno vidža, ale na DigiSerb doprotka jo, tam neke mamo všelake tutorials, kam možem si ryče nastajć na svojich šmuratkach a tabletach, aber tež prav pisno kontrolu a tak dale, a jo možemo zavišće tež jen krótki přinošk pisać, kot što še mogu zima, znano, što Julian dženca povedal, što nechas je neke te jen hacibelki hodžine film na poskaču. Hej, doma tež ten portal dale znate činč, tam so ti vizo dale džova, to ti taki nehoto dink, ale to ti ženi ninja hoto, smo przy tym, a to bude před slipe, ti za to treba mošet podpirušent, hej, ale tam chcemo ti codeke temu ja, sobu napisać, a ti z tym learning apps, Michał, to możemy jeszcze ryczyć, to możemy ti jen krótki przynosz tomu čin, co to tam znoje mol niče naspomnene jo, co to tam bieži. Musli na to šece, zodobete te hesło serbsce, aber obersorbisch zapodać. Jak one te nenage. Tam się doma tyku struktury uczynisz, znaczy samo jen account, niže centralne złoży, a tu przystup širi, zamoši na ten samsny account nasze website posimo. To było wiele wieców zloživo, ne dobi pa boč, moramo jenož te hesła, te metatext dobi boč samsne. Znate, naja, może so też nie ma na górze bad po tych uczoru, jo w Bančicach zakładnej szuli wopraszeć, dokeż moja dżoka tam też znowice czynć dobiała, jako do mecenadok, a tepa ja nieke, tak skajśmy nieke skukuladała, nisem tam nankała przez onio obersorbisch oder serbsce. Ja nieke nisem nankała, ale to ja samo wopraszeć, a człone to może tam sobu zapodać. Wiecie, te fecich było, Feli, gdyż twoja dżoka to mučory prej, ja mam jedną app, chcemy tu skutkamo w tych posnach 5 minut rać. One to fecich. Te mučory to nie ma żaden czas do mecenadok czynić. Ej, Juliano, ty bi na pomałujki zapać było, że ty to dżęca czynił, jo, a nam je mogu spowiedał, że takie się dało, że ty nam ta improwizacja, oder ty bi so radziła von, ja muszę to nie kusić. To jo, high life, to embo tak. Dziękuję za te palce, no, za te reakcje, to kieżełak nie był sobą krynować, to nikt jo, albo nic. Hej, also, utrum ne Hej, genau, hej, super, super. Hej, to rene, so takie go, neke monastoria, so nadziam, so to dostanemo še gusto teko flow, so musisz to takie ništo mamo, also štyš ma tema, chcemo ništo představić, rade so přizović, a pon to bude vodovać. Učinimo też o serbsku Wikipediu. To możecie się na zapisać, jeszcze ten termin nie mam, ale to dobicie się też popladać. To ma pan Romadze ništo pisamo. Když das hotra pon online, jo, pon to šo gut, pon možemo to celi jedno skuku, cak, cak. Ja, zač, proste tu nemsku Wikipediu automatisch przełożyć, a hotovo, so. No. Paske, jenu cede duslich ideu, znano jun planve za ten posledni šulski tydzień, to robi niče juliju boč, bo ja prav, to to relativ poželica, tam te vučere, tak bus projekty čina, a su zawsze možne otvorene značin to tam čini nešto veće mojela za šule. Podobne, kaj ty to jo činiš, to možete boč jen
półgodzinski format in Endlosschleife, Mhm. wie soll ich jetzt das was bitte? Ale to ja, wiesz, so tych do Proznin, oni tych szulów od prunu do 10 oder znany to samo sztafluje od zakładnej strycznika jeszcze szece, ale to taki czas, gdzieś musisz też schon można czynić, dokąd tam są cenzury nie ma, to utere są się kaput, a so wiesz, że się skórze ekstra poskit, kad tam mamy nieką riesenkonferencję. A to nam poradzi, a nasz plan ze zobiom hinaune, mamy tam też naczynować. Hej. Nee, super, na kuźny pat, also doch ist doch drüber mo krünche, no, to genau ten nadałk. Te dobia sobą change, a te dobia te wice wyzotyż używać, a dalej prajć, a hej. Hajne, dzieci to proszę spytaja, to ja ten rozdział. Te to proszę czynia. A gdyż to ksiły job, to gdyż to truje czynia. A za to nie są nasze, also ja nie wiem, znano je to dżęca hinak, ale nasze wuczero ten nie są na to trenowane byli. Tak z tym obkażeć, że ten plan raz nie funguje. Also du pod kicien drugi plan change. Alter, mama taką kein paar Fehlerkultur, die się jetzt na das Milki da, ale popom to nie zwodzisz niż to nie funguje, na da dobien hinak improwizować, aber ponem ta technika ima nie job, ponio to tak. Hej. No, so ja dobim so neke rožonować, ja so, also veselim so to, dženca so tam také nam tuašen zišlachčujú, ha wutrobne takty vyšće moj Juliano, ha pon... Rade, gesprejne tutaj, also to też moje nadałkom ju słusza, also to dla rade, hej. Cool, also da pojedajcie się kus dalej, ja si pon się tu zbyt kublać na YouTube. Du bi moście? Ja nur nie, może czekać po cecie. No, da plus ja muss so neke rožonem. Also da, Ciao. ciao. Hej, ty ciao.